Mina olen Allan Järve ning tulen Viljandi Kultuuriakadeemiast ning täna tutvustan ma teile sellist imelist instrumenti, nagu on selleks trompet. Trompet on juba kasutusel iidsetest aegadest. Esimesed trompetilaadsed instrumendid, mis muidugi ei olnud kaugeltki selle sarnased nagu mul siin käes, on leitud juba umbes 1500 aastat enne Kristust. Tõenäoliselt olid need sellised pikad mingisugusest metallist torud, millest siis puhuti huultega, tehes sellist suminat. Ja selle sumina tõttu tekkis selles torus vibratsioon. Aegamööda hiljem on kasutatud trompetit ka erinevatel sõjatandritel, eeskätt vaenlase hirmutamiseks. Kuid õnneks tänapäeval on inimesed läinud julgemaks ning inimesed enam nii kergesti ära ei jookse, kui trompet mängib. Ehk siis trompetist on saanud tänapäeval muusikainstrument, nii uskumatu kui see ka tundub. Üldiselt on trompet väga lihtne pill ning sobib inimesele, kellel matemaatika on üsnagi nõrk, nagu näiteks mul. Ja seda seetõttu, et sellel on ainult 3 klahvi või õigemini pumpa, kui trompeti spetsiifiliselt täpsemalt rääkida. Ja töö põhimõte on ikkagi lähtuvalt füüsikast, ehk siis heli läheb sisse, mida tekitab inimese rindkeres olevad kopsud, hingad sisse, puhud välja. Aga selleks, et heli saaks tekkida, peab midagi ka vibreerima. Samamoodi nagu õhupalli analoogiat võttes, et kui lased õhupallist õhku välja ja natuke hoiad seda koos, siis tekib selline pinin. Et midagi sarnast justkui peaks tegema ka trompetiga. Trompeti heli tekitamiseks on vajalik huulik, mida on erinevate suuruste, kontuuri, värvi ja mis iganes, isegi materjalist on olemas ka plastikhuulikuid ja teadolevalt tean, et ka isegi vist puidust huulik, mis ei ole ilmselt kõige mugavam, sest sa võid endale huultesse pinnu saada. Ühesõnaga, huulikust saab alguse hääl, mida tekitavad sinu huuled ja kopsud, millest puhud õhku. Ja hästi kaunis kõla. Aga õnneks see kõik muutub palju paremaks, kui see heli jõuab siia trompeti sisse. Nii. Ja nüüd ma räägiksin trompeti heli kõrgustest. Et trompet on küll väike pill, kuid temaga saab mängida nii alt madalaid noote kui ka kõrgelt erinevaid nooteks. Nii. Kõige alumine noot, mis on nii-öelda tavakasutuses, kõlab niimoodi. Kuid on olemas ka tehnikat, millega saab mängida sealt veel allapoole, küll on need rohkem pigem efekti tarbeks kui kuskil loo sees. Et selline kaunis hääl. Sellise madala heliga on sul väga hea, kui sa lähed õue ja sa ei taha muru niita ning tahad oma ema ära petta, kui ta sind on saatnud õue muru niitma, siis minegi nurga taha ja puhu seda sama häält. Ja su ema arvab, et ongi varsti niidetud. Nii, need olid siis madalad noodid, kuid trompetil on olemas ka kõrged noodid. Et saab mängida nii alt kui ülevalt, ehk siis ta on väga laia registriga pill. Nii, ja täna lisaks trompetile on mul kaasas trompeti suguluspill, mis kannab nime flügelhorn. Välja näeb ta siis selline. Ja kui flügelhorni tõlkida eesti keelde, ehk siis tegelikult ta pärineb saksa keelest, siis võiks ta nimi justkui olla lendsarv. Ehk siis ma ei tea, miks sakslased küll selle peale, sellise nime peale tulid, aga ma ei ole kunagi ühtegi lendavat sarve näinud. Küll aga trompeti ja flügelhorni töö põhimõte on täpselt sama. Samamoodi 3 nuppu, mis teeb selle pilli väga lihtsalt õpitavaks.
võib-olla esialgu võib nii arvata. Aga mina läksin selle õnge, sest vaatasin, et lihtne pill, et matemaatika ka koolis nõrk, et sobib täpselt 3 nuppu, ei pea palju mõtlema, ei pea arvutama nagu klaveri puhul seal. Nii, ja siis tema puhul ongi niimoodi, et näiteks kui ma ei vajuta ühtegi nuppu, pumpa, siis saan ma mängida terve hunniku noote. Et sama põhimõte on ka trompetil, aga ma korra tutvustan flügelhorni teile ka. Et tema kõla võrreldes trompetiga on pehmem ja sametisem. Et selline kõla. Mul on veel kaasas täna trompeti juurde kuuluvaid aksessuaare, milleks on sordiinid ja kohe ma näitan neid teile. Siin on 3 enim kasutatavat sordiini. Neid on tegelikult veel isegi võib-olla üle 10, aga need on 3 põhilist. Ja nendel on ingliskeelsed nimetused straight mute, harmon mute ja cup mute. Et te mõtlete, et miks nii palju selliseid imeliku kujuga vidinaid on tarvis, siis just seepärast, et trompet on väga laia nii-öelda spektriga pill, et teda kasutatakse kõikvõimalikes stiilides, nii klassikalistes orkestrites, puhpilliorkestrites kuskil, mis selle aastapäeval marsivad, big bandides on ju, mis mängivad jazzmuusikat, erinevad estraadiorkestrid, funk-bändides, seal James Browniga ja Michael Jacksoniga, kõik sellised bändid, väiksed kohviku lounge'ides, et igale poole see pill sobib, nii et kui oled hea mängumees, siis on ka tööpõld lai ja ei pea tegema ainult ühesugust muusikat, kui näiteks mõne muu pilliga, millel stiililiselt on väiksem ampluaa. Ja kohe ma näitaks teile, kuidas need sordiinid ka kõlavad. Kõigepealt cup mute, mis teeb sellist sametist häält. Eeskätt džässis kasutatakse, kuid ka natuke klassikas. Järgnevalt straight mute, mis on põhiliselt orkestrites ja sümfooniates kasutatav sordiin. Ja viimaseks sordiin nimega harmon mute, ehk siis kui te olete kuulnud sellisest kuulsast jazzmuusikust nagu Miles Davis, kes kunagi Ameerikas oli väga kuulus, siis tema firma märgiks oli just seesama harmon mute, mis kõlas niimoodi. Ja veel räägiksin teile trompeti puhul seda, et sellega saab teha ka erinevaid efekte, et mis on just väga hea, et kui sa mõtled kitarrimängijate peale näiteks, et nemad peavad minema muusikapoodi ja ostma igasugu kalleid pedaale ja igasugu vidinaid, kõik oma raha ära raiskama, siis trompetiga saad neid kõiki trikke ise teha. Ja kõigepealt näitaksin teile sellist trikki, millega saab teha sellist vinguvat või kiunuvat häält natuke. Ehk siis kui vajutad trompeti pumbat niimoodi poolenisti natuke alla, siis saab teha sellist häält. Nii, ja näiteks saab sama tehnikaga teha ka hobuse häält. Kui tahad kedagi ära petta, et sul on hobune, siis ütle, et ma kohe toon hobuse välja, aga oota kuula, ta teeb enne sulle häält. Ja siis tegelikult ütled, et praegu hobune ei saanud tulla. Aga ikkagi su sõber arvab, et sul on hobune. Nii.
Järgnevalt teen sellist trikki, mis kõlab niimoodi. Et olete võib-olla kuskilt Tommy ja Jerry multikas kunagi seda kuulnud, kui te olete seda näinud. Ja see käib niimoodi, et sa ütled nagu R-tähte ja samamoodi mängid. Ja sellele sarnane trikk, mida ma teile veel näitan, on põhimõtteliselt sama kõlaga, kuigi natuke erilisem, sest seda teed kurguga ja ütled niimoodi nagu koopa inimesed ürge ajal. Et ilmselt siis trompet kõlaski niimoodi nendel kaugetel aegadel ja kõlab nii. Ja lisaks sa võid kasutada enda kätt, et seda heli summutada ja siis võimendada. Et variante on palju. Ja siis on veel selline efekt, mida nimetatakse tremoloks. Et kui te olete näinud kuskil näiteks Mehhiko filmides, kus kitarrimängijad hästi kiiresti niimoodi tinistavad kitarriga, siis seda sama saab ka teha trompetiga ja kõlab see niimoodi. Ja siia lõpetuseks mängiksin teile ühe loo, mis pärineb ühe minu trompeti-iidoli sulest, kelleks oli Clifford Brown, kes on maailmakuulus Ameerika jazz-trompetist. Ja loo pealkiri Sandu.